أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين أما الله تعالى فوق الله تعالى ولي من دو على من سنة كان لي أوفر نوان كان بيشوينا تبرع وحكم كنا نسأو سان أمبالي ماو سلامة كانتان نوي أنصارتين كانتان ولو بفر نوان كان يانا جيكو على كرام محمد بانينا o hukumu kunana ayo wala na do labbe ka ko akara mo wana ni ndo Musa kulibali alina an wadu bi sunna ni alo kala ka yayi aga kalandeni awde no do badanga no ya kulibali tabara alina bla anye kabi foloke hukumu kunana ayo wala namna be ambado nye ode bayan sa'a lahara wulili lahara don wulili o tamashe an ga wala na bo de kan bishoina ko nyafa an bali mati an mu'az bin jabal anahu qala ago oyenu mafla mu'az bin jabal la abu qultu lin nabiy sallallahu alaihi wasallam neko ala kirama nemen kishibai ya rasulullah ya alakatiba akhbirni an qawlihi ta'ala alakatiba kuna foni ni aya inade yawma yunfaqu fi sur fatatuna azwaja afwaja domi ni burufiela ubena jamakulu alakatiba kuna foni ni aya ina oni aya inkoro ni ben aya ni abe suratul nabai onana Fabaka sallallahu alaihi wasallam ala kira kashira ni aya intorola sabla ala kira bato bamanangana ukote ko misideni ote wara dongo ga kaba koroba sabla ala kira ben aya ndo dori kama ala kira kashira hatta iftalati thiyabahu min dumoya inai fo agafeni onyina anyejisra lafe qala aqul ya mu'az sa'altani an amr azim aqul mu'az yene ni ka fen balani de tu shar ummati ala isna ashara sanfan aqul jamakuta anifla lahrado ulemna wuline manton na ka lahara dobon segre afogun te gore ni ba ni mama yoro la ikisi ya ka dobre ka chesrika ni ba ni mama yoro la ikisi ya ka dobre ako jamakulu fala yusharuna min quburihim laysa lahum yadan wala rijlan ako jamakulu fala onde lo ka buka kono sintula bulutula usin otula wa bulutula kuma de wuli ka bulu kono kala hala to magbe fayunadi munadi min qabla raman ko wole dalabe wole zake ala kira anfama dawalau dalanya mungkinana aku haula ilazina yuwaduna jira aku nure moye rusi nyogon toro fahaza jazaohum wa masiruhum ila nar aku nuru saradi watoro ko itula jani mekona ko wodela amayina ambadu fe beki kolosisi nyogon toro la amay aya kolosisi nyogon na mosika ni si nyogon toro kasebie kage sinyogon torole ko sebie lara to ibawli silsila borotila wa ila waro ijane meko nadi la sinyogon toro mai mogo ni ga dai sinyogon toro ika dala kafo ga kana je konya ibesa ni sara imna wuli kabulu kono silsila borotila wa ila ba ijane meko nadi ola sinyogon toro aya yere matena ka go mai ako ala rahmatama ala minga to ko kareno wal jari zil qurba wal jari bundu aka huma yake asin jogam ani munu yoro kaja alna kera ko kile ne wani mo je tan na wes gila igi di dai gani maya ka fe ama ane ekra fe mo aja
ako jamakulu fulana jamakulu tan fila a filana minnu wɛrɛ kaburu kɔnɔ nin y'a filanan fɔtɔ a ye yɔrɔ fɔlɔ kɔni fɔra fɔlɔ olu de bɛ wuli sen t'u la bolo t'u la o de ye sigiɲɔgɔn tɔɔrɔlaw ye minnu b'u sigiɲɔgɔn tɔɔrɔ a filanan yusharuna min quburihim ala suratul khanazir ako jamakulu filana olu bɛ wuli lahara don olu le lamare fa yunadi munadi min tuzarama wuli kɛla bɛ wuli madakɛ ala fa langa mun kilinana a b'a fɔ haula alladhina yatahawwanuna bis-salawat ako nunu de mɔgɔ ye minnu ye seli wagati o fɔn ka seli wagati k'a to yen minnu ka sira foyi tun tɛ seli la u ka ci cayara seli ma u ka minɛko cayara seli ma u ka ɲɔsugu cayara seli ma u ka dumunitogo cayara seli ma u ka dɔn seli ye farida de ye ala ye seli kɛ waajibi ye silamɛ cɛman ani silamɛ musoman kan o de kama n'i ma ɲɛ silamɛya la i bɛ jiraja i ka seli de i bɛ jiraja i ka seli tant que i bɛ silamɛya la i bɛ jiraja i seli n'i dun ma seli fo ka kɛ n bɛ wagati min sɔrɔ ka n seli lahara to i lɛsama de wuli ka taa don jahanɛmɛ kɔnɔ an bɛ Ala Taala deli Ala Taala k'an kisi o ma a ko Ala ka kuma kama Ala min ka se kɔrɔtalen don a ko alladhina yatahawwanuna bis-salawati fawailun lil-musallin ko ɲangata jahanɛmɛ wayiru o bɛ selilaw de ye o bɛ selila minnu n'u minɛna u ka seli kɔ seli kɔ kun ye ko a bɛ cogo ɲɛ mɛ e selila i ka t'i ta kɛ jɛnɛya ye e ɲinɛna i ka seli kɔ ala ye seli de di alakira ma ko alakira n'i bɛna i ka di manto ma a bɛna kɛ fura de ni mɔgɔ min selila n'a y'a sɔrɔ jogojugu b'a la seli nin b'a ka jogojugu fo a bɛ wale ɲuman kɛ a bɛ jogojugu dabila ka wale ɲuman kɛ mɛ n'i y'a ka bi selilaw lajɛ u bɛ waleɲumukɛla o bɛ seli la olu mankutu de filɛ nin lahara don olu bɛ wele olu lɛlama ka jamakulu tɔw sɛgɛrɛ a y'a janto seli la ala ko kuranɛ kɔnɔ inna salat kanat alal mu'minina kitaban mawquta ko ala ye seli kɛ mu'minu ma waajibi k'a kɛ wagati fana na min dansigilen don mɔgɔ si kana na seli kɔ k'a fɔ ne ka baara ka ca wagati min na jɔn ka to kɔ la ayi o ti ta olu de mankutu filɛ nin mɔgɔ min ye seli minɛna seli wagati kɔ olu de bɛ wuli lahara to o bɛna bɔ lɛɛ o ye jamakulu filanan ye fahaza jazawahum wa masiratuhum ila o sara tɛ dɔwɛrɛ ye fana kɛra jahanɛmɛ ye jamakulu sabanan yusharuna min quburihim ya'buduna mithla al-jibal o ko jamakulu sabanan olu bɛ wuli lahara to o kɔnɔ furu o bɛna fɔ kuru o kɔnɔ furu bonya bɛna fɔ kuru mamlu'atun min hayat wal aqaribu kamithli al-jibal a ko o kɔnɔ falen don saw la ani gɔsɔnjugu gɔsɔn minnu misaliya bɛna fɔ faliba mɔgɔ caman bɛ faliba dɔn fayunadi al-munadi min qibal ar-rahman hawla alladhina yamna'una zakat a ko ninnu de mɔgɔ ye mɔgɔ minnu ye jaga kumaniya mɔgɔ minnu ma sɔn ka jaga bɔ olu de wuli lahara to kɔnɔ furu belebeleba a ka bon ni kɔnɔ ye e bɛ kuru min min a ka bon dɔɔni ni kuru ye a ka bon ni sinikuru ye kɔnɔ furu min m'o kɛ olu kɔnɔ falen don gɔsɔnw na ani saw